Helo a croeso nôl i un o fideos Minecraft fi. Heddiw da ni am trio adeiladu Hunger Games a mae ffrind fi Kai, Sgwishi, yn mynd i helpu fi heddiw. Ella bod chi wedi bod ar YouTube channel o blaen. Do, mae'n fi'n amazing ynddi. Ni. So gyntaf, da ni am trio adeiladu skin. So... Dwi'n estampu, ti'n gael ei dyna. So da ni am trio adeiladu Hunger Games skins. Efo... Bontydd yn mynd i bob un o'n nhw. Ag ystol yn mynd fyny a lawr bob skin i gael chest. Iawn, dwi'n cychwyn. So, dwi jyst yn mynd i sbio. Gweld pa fath o skin dwi am wneud. O'n i'n meddwl hwnna y skin chdi. Ella na i wneud Homer Simpson. Ond mae'n locked do, ti'n gallu gael o. Ond dwi dal yn gallu neud llun o fo. Ie, dwi'n gwybod ti'n fel. Oce, dwi'n gwybod pan dwi am wneud stampu dwi'n wneud. Pa liw hue dwi angen? Oce. Dwi angen glas. Oce. Glas, gwyn, brown, du, Reit. melyn. Pari mae yn eto. Dwi wedi abhafio. Dwi'n meddwl bod o yn yr un skin pack 4. Ie, hwn. Be ddws fi defnyddio? Glan? Ie, glan. Oce. Dwi'n meddwl mai defnyddio... Oce, da chi'n gwybod beth dwi'n eisiau gwneud rwan? Dwi'n meddwl... Oren dwi'n meddwl o union i beth. So, oren, gwyn... Oce, na i gael hyn gan gyntaf. So, dwi yn fama. Oren... Glas. Clew sy'n y top, os da chi'n meddwl fi sy'n y gwlad. So, beth ydym yn wneud? Dwi'n am gwyrdd, dwi'n am llwyd. Hwna. Oes o bwynt yn ei traed? Swn i'n neud o fatha beth ti'n meddwl swn i'n neud. Diolch am hwnna. Na, ddim eto, dyn ni fod trwy'n gael giggles. Oce, dwi gael digon rwan. Heina di coesa. Fe ni'n drewi yma rwan. Gobeithio ddim. Ond iawn. Be ti'n neud? Oedd o'n Minecraft, gyda sut yn Minecraft ti'n llenwi fewn yr gap yma? Na, heina, ffordd na fydd yr ystolion yn mynd. O, dwi'n gwybod ti'n fel. O, dwi'n rhaid yn mynd y ffordd dwi'n meddwl so fe yn fi edrych o dda. Ti'n gofyn neud i chdi reithio fydd fi? O, ia, fatha i neud o'i pen nhw'n gilydd. Ie, oce. Dwi'n gofyn rhywun toldro hefyd. Iawn, dwi am wneud un fi'n 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mae'n fi'n mynd 2 yn ôl fel la, so byna lle i chdi symud. 2, 3, a wedyn hynna un fi. Be amdan... fel la. 5. So, wan, da ni wedi gwneud coesa Homer. Dwi'n gwybod union beth i wneud yma. O, da chi'n gwybod, ti'n gwybod beth sy'n fydd o Sam House? Os dwi'n just gael y croen. T-shirt gwyn. Os dwi'n just gael, gwisgo'r croen, a fatha fy'n i newid o'n y fideo nesaf, yn ôl i be... come on. Yn ôl i bio wedyn mae'r haws wedyn. Ie, fatha, swn i'n gallu just sbio fatha, bob tro. Dwi'n meddwl bod yn eich union yn peth, ond fatha... Na, neith i fi ddim edrych unio'n un peth chwaith. Na, dwi'n meddwl Homer Simpson yn eitha anodd i chdi wneud. Reit. Dwi'n hoffi bach challenge. So, Wel, dwi'n mawn, ys da chi fi ar y sgrin gwylod. Reit, a di hwnna'n digon fatha... Dwi'n gwybod, mae'n i chdi eitha. Dwi'n gwybod beth dwi'n neud yn un fi rhan. Yna chdi syniad beth ti'n neud? Dim really. Iawn, yna lot o syniad, ond... Oce, dwi'n meddwl bod taldrain chdi'n eitha da. Dwi'n meddwl llenwi canol un fi fewn fatha fyna ella cysg da yna. O na, mae'n am helpu'r pobl sy'n dod i chwarae yn efo. Maen nhw'n ella gallu gwylio hyn a fatha deud, o mae'n cysg da yn fanna. So, beth ni am wneud ydy yn lle bod chi'n gweld ni yn rhaid y pethau ni cysg. Da ni am wneud o tu allan i'r fideo. So bod chi'n gweld ni'n rhaid pethau ni cysg. Jyst recommendo chi am dod. Ia,
Ac da ni ddim eisiau chi wneud Eitha gwybod a... lle mae pethau. Mond ni sy'n cael gwybod, cos oedd ni sydd wedi adeiladu fo. Ond dyn ni'n gael neud gormod o stwff da ddo. Na. Fydd yna yn teg wedyn na fydd. Na. Ond... So... Dwi'n edrych dda cychwyn. Na, ydych chi'n eitha da. Ond sut ti... A braich fi am dod ar draws ar chdi. O ia, fatha'r llawr, fatha'r braich ar y cefn. Dwi'n meddwl hyn yn da iawn, eitha gymryd eitha hir i wneud hyn. Ella'n eitha, dwi'n eitha hoffi'r syniad ar eich di dod efo. Ie, yn ysgol. Ia. So... lle gell di'r syniad ma? Dwi'n yn gwybod, nes i jyst meddwl dan, o ie, fysa hynny'n cool, ond fatha, rwan dwi'n dechrau meddwl, na, neitha gymryd hir. Dwi'n dyfaru deud. Ond da ni'n mynd i cymryd eitha lot o fideos i... Cymryd eitha lot o fideos. Fydd o'n mynd i gymryd tua o leia 5 fideo. Hirach, swn i'n dweud. Os o'n i adra, fatha, ti'n gwybod, fatha, dim yn ei fideo. Ni'n gorau torri fe i fyny darna bach fy'n ein fideo. Gynnon ni ddim lot o amser, so... Chwaith, o leia ta 20 munud ydi fideos. Wel, 19 munud ydi fel arfer i fi. Eitha hir. O, ti'n gofod yn ei swyst, pan ti'n sbio'r nôl ar y fideos, ia, na chi'n clywed y bit yma'n cael ei pwsiad. Ia, mae'n... I really rhyfedd, ond dych chi'n gwybod, ella bod hyn o'ch chi wedi sylwi ar hyn, ond dych chi'n sbio nôl ar un o'r fideos, dwi'n cael ei pan hyn, dwi'n galw fy hyn yn Sgwishi. Dim Sgwishi. A dyma lot o pobl wedi sylwi hyn ar hynna, a dwi'n ddim yn hapus o fy hyn. Ond ddim yn llawer oll, dwi'n meddwl bod yn eitha... O na, sut dwi'n adeiladu i fyny rwan? Mae'n chdi ar reit ar ben yn fi rwan. Sy'n moch gyda fi, cyn ti gychwyn eto, ti isio? Na. Na fi. Dwi angen i fi fod... So, dwi jyst isio y ceg o'n yn frown. Okay. Sut bod fi... Na, mae'n beth yn bod o'na. Be? Beth yn bod efo Homer? Sy'n mynd o gwahanol am efo, dio heb ceg. Oes. Pam ti di torri? Wel, fydda mynd dros i fi wedyn, fydd. Os ti'n moch gyda fi, os ti'n mynd dros i chdi? So much gyda fi, sy'n i chdi. O, ddisgwyl! Dyn ni'n gallu gwneud fwy o tha... Siw fi ddod o braich un mewn? Fatha, na, braich o fatha tôl iddo fo rhywbeth, neu rhywbeth. Neu braich... Fel o? Fel na, ia, na fo'r ochr arall sy'n lot well. So... Dwi'n mynd keen iawn o watched videos fel yn ôl fel hyn, pan ma'n o 2 sgrin. Dach chi'n gwybod pwy wylio neu pwy ddim i, fatha. Dach chi'n sbio ar un, a wedyn dach chi'n dechrau fel, o ia, mae'n o. A wedyn dach chi'n sbio nôl. Dwi'n mynd offi wneud o fy hun. Fatha adra am fideos eraill. Dwi'n dda iawn yn ei stampid am ryw reswm, ia. So... fel wrth ni ddyn y fideo dwytha, os da chi isio ni helpu chi efo unrhyw gêm, gofynwch... Yr unig gem ydyn ni'n gallu gwneud ydy FIFA, ydy a Minecraft, so... Sorry. Ia, os da chi isio gwybod sut i wneud rhywbeth, jyst gofynwch a na ni fynd i'r nether neu beth. Na ni jyst... Nether! O ie, dwi'n meddwl hynny edrych yn gweud da, lle mae'n gyd rhan. Dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud yn fi rhy fatha mawr. O fatha, fy ni'n mynd llen fi tu fewn yn fi. Oherwydd dwi'n siŵr fatha mynd i fewn. A gwneud chydig bach o Oes, parkour. da ni'n mynd mewn. A chydig bach o parkour. Ia, bach o parkour. Dwi'n fe i wneud yn Gymraeg. Beth sy'n siŵr fan'na? Pen melyn yn y fyny. Dwi'n gwneud braich yn fi tu ôl i fatha yr Homer. Fatha rhyw fath o bont sy'n gallu mynd ar i croesi. Dwi'n gwybod ddim byd i digwydd yna rwan. Dwi wedi
clicio ar... Os ydych chi wedi weld yr fideo, dwythaf efo fi'n chwarae efo Clew neu Harry, ond os ydych chi'n gweld fath o bang yn y fideo, Harry'n disgyn o'r cadar os na chi'n dall hynna, a dyna pam, os nes i ddeud, dwi'n gwybod, ond os ydych chi ddim yn gwybod, dyna beth o. Di yna mynd eich home yna? Di o heb gwallt. Dim gwaith ydio. Fideo. Hwna di t-shirt fa, fo gwddw, ceg. Di o heb ceg o, rhywbeth browns ar ceg o. Exactly. Hwna, dwi'n eisiau cadw hwnna. Bia, hwnna ydio. Be? Di o'n newid fath o fo? Ydi? Ysyn ni'n newid yr darn ceg na i brown. Brown ydi hwnna. Hwna ti wedi defnyddio, ia? Ia. Oce, cos o'n i just meddwl. Dwi'n meddwl edrych o lot well yn y dydd. Yn y dydd, yndi. Dyn ni'n gwneud yr opsiwn pam ti'n mynd y gorau, fatha pam cyd o just aros yn dydd. Rhan. Neu be nai ydi torri y dau yna fel a. A ni do'n du. Fel a, ia. Dwi'n gwrando. Beth sy'n ei donut yn ei law o? Dwi'n meddwl sy'n yna rhy anodd. Dwi'n meddwl bod penna ni'n crazy ni'n gyda'i rhan. Best. Oce. O na, mae'n iawn. Maint o... Hyn dwi'n bod tro wneud. Na i gychwyn fel na. Na i mynd wrtha fel na. A wedyn na i fel na. Ond Disgwyl. yn lle hynna na i dyn na. Yay! O, pen fo ddim digon mawr. O, mae'n am problem rhan. So, be fydd rhaid i fi Mae chdi yn gallu croesi yn fi, rwan fydd pen yn fi yna'n barod. Be? Dyna'n can genod neu rhywbeth? Na. Beth di hwnna'n red fo? Be? Colon di o? Na. Be? Dwi'n meddwl bod i'n rhywbeth yn wrong. Anghywir yw'r gair. Diolch am fy nghywir o. Dwi'n meddwl bod pen yn fi wedi fi. Please stop! Please, na. Please, paid o tynnu yn lawr. Na. Ti eisiau fi tynnu fel lawr? Mae'n scary. Di o ddim. I've got nightmares. Oh my god. Lle gach ti syniad o wneud yna? Dwi'n yn gwybod. Dwi'n ofyn rwan. Mae'n dychryn fi. Paid o meidio ei trwy'n ar llygadau fo. Dwi'n meddwl fydd yn fi yn gwneud chwaith. Pa'n mae'n just balansio'r ceg o? Dwi'n llosgi fo. Na, paid eich osgio. Ti yn. Wedi chdi. Dwi'n yn gwybod. Stampi yn apparently, ond dwi'n mynd yn dda iawn yn efo. Ond diolch yn gofod yn edrych union. Fatha fo. Neu gawn ni jyst fatha neud nhw edrych yn stupid, nhw'n yn gorau bod yn neud da, jyst ei doniol dyn ni am neud. Be'n Homer yn crio? Dyna'n ffynnu. Dwi'n mynd i neud hynna. Ie. Dwi'n gwrs am yn stampi yn edrych yn stupid, dyna beth di'r pwynt o hyn rhan, oce? Sy'n watch gyda ni os dyn nhw'n edrych. Drwg, dyna beth di'r pwynt o hyn. Dwi'n meddwl bod yn crio os dwi'n mynd over the top. Na, disgwyl. Oce, tyd yn ôl efo fi, tyd yn ôl, sbio ar un fi. Paid o sbio ar y sgrin. Dyna beth eisiau gadau un fi am fod, dwi'n hoffi'r look. Actually na, dwi'n hoffi hwnna. Dwi'n newid o i... Be amdan, os dwi'n ei bwc... Un yn anodd. Dwi'n neud o'n gwenu, cos yna... Sy'n yna'n ffynnu yw'r ond o a dwi'n siarad fatha un o danad. Ti'n gwybod danad weird rag yn pobl, fatha, just...
Pan mae'n dangos bod nhw'n dym neu rhywbeth. Ww, disgwyl. O na, fydd yn gwyn fydd. Oce, dwi wedi gorffan un. Dwi... Diolch yn gorfod bod yn skin. Na, cyd yn bod yn rhywbeth, ond fatha, ti'n gorfod fatha, trio neud o edrych yn dda. Na! I wneud yn anodd. O, na! Yn yr Hunger Games. O. Mae hynna mynd i fod yn dda. So, dwi am gychwyn ar un newydd yn ôl cael. Dwi'n offi yn byd, rwan. Mae fi am tynnu ninja o rhyw fath. Ninja! Dwi'n fy syniad da, rwan. So fydd hyn chydig bach fwy agos. Ond dwi dal yn meddwl bod ni wedi rhedeg allan amser yn y fideo yma. So, fideo nesaf yma. A wni i trio cario ymlaen efo nhw. So, diolch am gwylio a